Stoji crveni traktor na proljetnoj farmi i radi teško cijeli dan. Ako postoji problem ili posao teži, Traktor Tom će spasiti dan. Traktor Tom, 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 šta bi uopće bez tebe? Traktor Tom, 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 hura, mi ne bi mogli bez tebe. Bilo je rano jutro na proljetnoj farmi. I Tom se probudio prvi. Dobro jutro, Baz. Vrijeme za ustajanje. Nisi li rekao da ćeš mi danas pomagati? Pomagati? Da, budan sam. Što da radim? Pa, možemo početi sa provjerom svih životinja da vidimo jesu li sve na farmi. Da, posao! Stani, Baz, pa čekaj me. Jedna mačka. Jutro, Prudi. 1, 2. 2 patke. Kvik i kvak. Zdravo. Jedan, 2, 3. 3 kokice. Ovce, moramo prebrojiti ovce. U redu je, Baz. Pa imamo dovoljno vremena. Još uvijek je rano. Tom je volio raditi s Bazom, jer je baš bio zabavan. Zdravo svima. Kakva je to galama rano ujutro? Baz mi je pomagao provjeriti sve životinje. Provjerio sam ovce, Tome. Sve su tamo. Ne, nisu, Baz. Sve su ovdje. Netko je ostavio otvorena vrata. Ups. Tako je Tom okupio sve ovce ponovno. A Baz je otišao zatvoriti vrata. Baš kad su ovce došle pred njih. Baz! Ups. O ne. Ne brini, Tome. Pomažem. Wow, kad se vrtimo u krug, ja imam vrtoglavicu. Ha? Kud su otišle te ovce? Tamo su, Tome. Iza stabla. Ne brini, Tome. Ja ću im prepriječiti put. Odlazite, natrag na svoje polje. Hvala, doviđenja. Sad možemo zatvoriti vrata, Baz. Tom, a što je sa mnom? Ups. Oprosti, Fi. Baz voli raditi s Tomom. Želi pomagati Tomu u svakom poslu. Tomov prvi posao bio je pomoći Fi da iščupa staro stablo na jednom udaljenom polju. To jadno staro drvo je uvenulo, Tome. Zato nema više lišća na njemu. U redu, Tome. Priprema, pozor, vuci! Odličan posao, Tome. Gledaj. Ja sam iščupao jedan panj. To nije stari panj, Baz. Ali nema ni jednog lista. To je jedan od metovih novih stupova, šašavko. Ups, oprosti. Nema veze, Tom će to popraviti. Nemoj se ljutiti, Tome. Baz je samo pokušao pomoći. Nisam ljut. Idem samo po svoju košaru i prikolicu. Čekaj me, Tome. Ja ti pomažem, sjećaš se? Ali Tom je bio ljut.
još uvijek je imao hrpu posla za obaviti, a ponekad Bazovo pomaganje nije bilo baš pomaganje. Sad ti, Baz. Čekaj dok ti ne dam neki posao i slušaj što treba raditi. U redu? U redu, Tome. Slušam. Naći ćemo se na polju kod farme. Tom je natovario drva u veliku prikolicu. A Baz u malu. Dobro, Baz. Ti sada možeš odvesti prikolicu natrag na polje. Posao. Ne, Baz, čekaj, ne tu prikolicu. Stani! O, ne. Slušao sam, Tome. Rekao si mi da uzmem prikolicu. Nisam mislio na tu prikolicu. Mislio sam... Sad opet moram pokupiti ta drva. Samo sam pokušao pomoći. Mislim da si dovoljno pomagao za jedan dan, Baz. Biće lakše ako to sam napravim. Tako je Tom pokupio drva sam i odvezao ih na farmu do Fi. Hvala ti, Tome. Sam je poslagao bale sjena na stol. I sam je iskopao rupu za sadnju novog stabla. I sam je donio ostatke ograde sa udaljenog polja. I sve je to obavio puno brže sam nego kad mu je Baz pomagao. Ali nije bilo tako zabavno. Tom nije vidio Baza od jutros. Pitao se nije li bio malo pregrob s njim. Znate li vi gdje je Baz? Baz! Baz nije bio u staji. Ili u dvorištu. Baz! Gdje si, Baz? Tom je pomislio da je Baz možda na polju sa ovcama. Ali nije bio tamo. Jeste li negdje vidjeli Baza, Vini? Sniker? Mo! Jesi li vidjela Baza? Sve sam pretražio. I nisam nigdje našao Baza. Možda je otišao. Zauvijek. Što je to? Ništa. Baz! Odlazi, Tome. Baz, zabrinio sam se za tebe. Nisi vratio prikolicu nazad. Zašto je ti nisi vratio? Bilo ti je lakše bez mene. Baz, ja ne želim sve raditi sam. Ja volim raditi s tobom. Ti si moj prijatelj. Ja te nisam namjeravao povrijediti. Žao mi je što sam bio ljut na tebe. Stvarno? I meni? Žao mi je što sam srušio drva. I žao mi je što sam srušio novu ogradu. I žao mi je što sam ostavio vrata otvorena. Ali samo sam želio biti koristan. Znam. Ja želim da mi pomažeš. Stvarno? Što točno? Posao? Možda. Zašto najprije ne odvezeš svoju prikolicu u staju? Siguran sam da ćemo naći nešto zajedno zaraditi. I tako su Tom i Baz opet postali dobri prijatelji. A kad su se vraćali natrag na farmu, vidjeli su da ih čeka jedan posao.
Netko je ostavio otvorena vrata. Ups. Posao, posao, posao! Ne brini tome, ja ću im pripriječiti put. Odličan timski rad vas dvojca. Što bi mi uopće bez vas obojice?